aðlinn í upphafi en það var aftur á móti Ísland sem komst yfir eftir hotspinnu Karolínu Leu Vilhjálmsdóttur á 14. mínútu. Merle Froms, markvörður Þýskalands, var þá í einskismannslandi þegar Sveindís Jane Jónsdóttir kom höfðinu í boltan, hvaðan hann féll fyrir Ingibjörgu Sigurdardóttur sem skoraði sitt fyrsta landsliðsmark. 1-0 stóð í hléi en aðeins 7